kan in tlai hna. Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Nihin Bawipa thangṭhatnak hmun ah kan chuak khomi hi mi vanṭha kan si. Bawipa a vel thong in si. Van le vawlei a rawk lai, sihmanhsehlaw ka bia a hmun lai tiah Bawipa nih a kan ti. Hi cu nih cun a langhter ngaimi pakhat cu hi vawlei cung kan nunnak hi temporary menmen lawnglawng a si tinak kha a langhtermi a si. Hi tuchun ah amah kan thangṭhatnak zongah kan lung biatak tein sullam a ngeimi Bawipa he kan i tonnak a si khawh nakhnga pumpak pakhat cio nih thlacamnak he i zuam hram hna usih timi kha sawm kan in duh hna. Kan bulletin hi aa thlengmi a um lo. Amah ning tein caan a ngeimi nih caan hman khawh kan i zuam hna lai. Cucu Baibal relnak le thlacamnak in kan caan kan thawk hna lai. Miphun vialte hna kan Pathian cu thangṭhat u. Nan thangṭhatnak cu ṭhanter u. Amah nih nungdam tein a kan umter i tlu loin a kan umter. Bawipa sinah thla kan cam hna lai. Meng he Du na khata a hming ata ming kheng ka khazing bipo. Za khi chung ka cha he pa bang to thata bipo. Ka reng shen le te chang se ka ung ka chang na meng ko le ta. Ma ming kheng ka abipo atu zamong na tlang pu theng po theng dang po thi ata na ma shu na ming ka cha thang cha. Abipo atu zamong na ma ka cha thang chin seng hrang ka phu mi cha. Abipo thlo sana ta chang se na biari na ta chang se ka chong pa ka ching hring po ka chong che po meng ko ve ti happy abi po na ma ta ka cho ta cho cheng po ta khu ma khang pa ke lang ma shu ke abi po na thiang thre po ta zama ung khu ka cheng a sang thu a le dong teng abi po de na kha ma ung khu ke ta ka che he ka po ka kha zing. Ko seh. Atu cu kan zapi kan dir hna lai. Pathian kan thangṭhat hna lai. Bawipa thangṭhat a nuam. Bawipa thangṭhat a nuam. Bawipa thangṭhat a nuam. Zungzal in kei ka thangṭhat lai. Bawipa thangṭhat a nuam. Bawipa thangṭhat a nuam. Bawipa thangṭhat a nuam. Zungzal in kei ka thangṭhat lai. Zungzal in, zungzal tiang thangṭhat si seh. Zungzal in, zungzal tiang thangṭhat si seh. Bawipa thangṭhat a nuam. Bawipa thangṭhat a nuam. Bawipa thangṭhat a nuam. Zungzal in kei ka thangṭhat lai. Bawipa thangṭhat a nuam. Bawipa thangṭhat a nuam. Bawipa thangṭhat a nuam. Zungzal in kei ka thangṭhat lai. Zungzal in, zungzal tiang thangṭhat si seh. Zungzal in, zungzal tiang thangṭhat si seh. Pathian nih a kan cham lai. Vancung ah kan tlun tikah zeitluk in ruah ka lawmnak kan hmu lai. Jesuh kan hmu tikah teinak ah fakpi kan sa lai. Chia chia laksawng ṭha kha a ral hna na hmu lai. Lungvar in ka a hun tikah van inn chungah kan lut lai. Vancung ah kan tlung tikah zeitluk in nuam na lawmnak kan hmu lai. Jesuh kan hmu tikah teinak hla fakpi kan sa lai. Ka sining tein nan kan bia tling lo le chambau buin ka sualnak ngei chih buin na ke hram ah ka ra. Ka sining tein nang kan bia tling lo le chambau buin ka sualnak ngei chih buin na ke hram ah ka ra. Jesuh ka zeizong, ka zeizong, ka zeizong Jesuh nangmah si. Jesuh ka zeizong, ka zeizong, ka zeizong nangmah si. Jesuh nang cu ka lungpi na si. Jesuh nang cu ka dawrnak na si. Jesuh nang lawng ka hnangamnak, ka himnak Bawipa na si. Thlarau Thiang nih a thiang ding, a thiang ding ka ṭhawnnak nangmah si. Thlarau Thiang nih a thiang ding, ka ṭhawnnak nangmah si. Tu cu kan zapi kan ṭhu cang hna lai. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Caan ṭha kan petu kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Tuchun a tlang thiang ah mipum in siseh, online in siseh, Thlarau tirawl a rak i hrawmmi fanu fapa chungtel kan miphun hawi nan dihlak Bawi Khrih min in nan kut kan in tlaih hna. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Bawipa nih zarhkhat chung sianginn kaimi, rian a ṭuanmi, Kanmah le kan cawlcanghnak cio ah Bawipa nih a kan umpi i kan phut ca le kan tawk ca si loin kan thiam ca le kan ṭhawn ca si loin a zangfahnak a dawtnak thawngin hi vialte a fanu fapa a chungtel Amah thangṭhat dingin caan ṭha caan sunglawi a kan petu kan Pathian a min thangṭha chin ko seh. Tuchun hi Pathian nih thluachuah a kan pek. Khrihfabu hi Bawipa nih a kan umpi ko. Harnak kan ton caan ah, ngaihchiatnak kan ton caan zongah Bawipa nih a kan umpi ko. A hlei in Khrihfabu hi Bawipa nih thlarau tirawl a fale hna hmangin a kan pek zungzal. Tuchun zong ah hin a salpa Reverend Henry Van Ceu Lian a kan thlahpiak ṭhan i cawn ning ah zan khan kan sinah um cang. Cawn ning ah zan ah khan kan fale high school ministry pawl a cawnpiak cang hna. Nizan kha chun ni tlak mino he no lo he caan ngeimi paoh kan ra i leadership training hruai ning cang ti bantuk pawl kha a kan cawnpiak i a ra lomi pawl hi cu nan i sungh kho taktak. A kai khomi pawl ca hin cun kan i miak tuk kum nga Bible sianginn kan kaimi tluk khi si ko. Cu tluk khan cun a mak i cu tluk in a qualify mi Bawipa nih a hun kan thlahpiak hi cu a mak taktak a sunglawi tuk ti kha hun chim nolh kan duh ṭhan i hi bantukin cawn ning a zan in nizan in tuchun tiang a caan sunglawi a kan pe i thlarau tirawl a kan hrawmtu Reverend Henry Van Ceu Lian kan rianṭuanṭi hawi na cungah kan i lawm tuk. Bawipa nih in hmang chin ko seh. Cun mah le hmunhma cio in mah le lohma cio in board le ministry pakhat cio nan cawlcanghnak cungah kan i lawm tuk hringhran. Kan sinah aa tel kho lomi CE cawnpiaktu saya sayama pawl hi zangfak ngaingai khi an si. Thawngṭha ngai an duh tuk natein kan sinah i pum an duh tuk ko natein kan fale zawn ruah ruangah he he ho lakah khika khin an caan zarh fatin te an pek i hika hmun ah thawngṭha chimnak thlarau tirawl zong kha ei khawh ti loin kan fale sinah hnachet in an caan an pek i cu bantukin Khrihfabu caah hmailei Pathian sunparnak ding caah ngakchia a cintu, ngakchia a zohkhentu, a cawnpiaktu sia siama vialte sia CE director in sia siama nan dihlak cung zong ah kan i lawm tuk. Cun security a kan ṭuanpiaktu ZBC Heroes pawl kha an cungah kan i lawm tuk hringhran. Atu hi pakhat khat chuak selaw a thi hmasa ding bak an si cu mu. Cucu chim hau lo khi si. Kutka hram ah ummi a kan vengtu an si i mi hrokhrawl pawl hna nih tihin rak ti hna selaw a thi hmasa ding bak an si. Cucaah an dihlak in Bawipa nih zohkhenh ko hna seh. Kan thinlung cio ah ZBC hero ti khi um cio selaw ti khi ka duh i an cungah kan i lawm. Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. U le nau hna, zeitik ah dah zarhpi ni a chuah lai tiah zarhkhat a vuikhat te lawng aa pum khomi kan caah hin cun a sunglawi taktak ko, a sunglawi tuk. Cucaah zaangfahnak tein zarhpini vuikhat te nikhat te a caan pe khomi zong hi daithlang hrimhrim hlah usih. Cun Khrihfabu chungah Thiang Thlarau cawlcanghnak um lio zongah Khrihfabu chungah program a um paohpaoh ahhin cun teima hram hna usih. Kan nikhua a chia chin lengmang i kan ni khua hi zeidah lawh lai ti kha ahohmanh nih theih khawh a si lo i kan hnu zarh le bang ah khan cun kan pakhat nu nih khan cun April thla ah Indianapolis ka hrawh lai a ti tiah va chim u va chim hna a ka ti ti si le a rak kan chim bak ko. A hrawh le hrawh lo cu Bawipa kut ah um i cucaah thla tu cam ko usih. Chim duhmi cu minung kan nikhua kan nunnak hi caan tawi te si thlam men men a si caah kan khualtlawnnak men men a si caah kan dam lio te ah kan ṭhawn lio te ah daithlang hlah usih ti kha sawmchik hun in duh hna i tuchun ah Pathian bia in hlathiang in thlacamnak in chawva in thlarau tirawl aa hrawmmi vialte kan pekchanhmi raithawinak vialte hi pumpak cio kan caah Khrihfabu le miphun le ram damnak ding caah Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen. Thawngthanhnak lei kan lut colh ko hna lai. Hmasabik ah nubu lei thawngthanhmi kan vun thanhpiak ta hna lai. March thla ni li March thla ni li ni khi ni khi zing thlacamnak kha zingka suimilam 10 in thawk si lai i zan pumh nu zate zan pumh a dih tiang kha rawl thlacamnak um lai tiah kan nu le nih an kan thanh. Pello tein chuah khawh i zuam hna usih law hika hin kan chungtel simi Evan Ba Sui nih kha caan kha a kan hruai te lai ti kha pakhatnak ah vun than ta kan duh. Pahnihnak ah CE camp a nai ngai cang. CE camp a nai ngai cang i zei si zong ah min pe u timi kha a caan te ser a si i kha a caan chung te a pemi ca lawng ah khan si lai. A ruang cu kan pek lo tikah ani kan tuah cang lai timi ni hna a lai ni hna kan i pek tikah khan hika hmun cu t-shirt te hna zong order hau cun class zong then cia hau eidin zong kha ralrin a hau tikah minung zat zo in khuakhan lairel a si tikah khi ni aa chapmi pawl caah khan khuakhan ṭhan kha a har ngai tawn caah khan hlei in kan vun than ṭhan i March thla ni nga khi a hnu bik min pek si lai. Online in a pe cangmi nan dihlak cung kan lawm i pumpak in a pe cangmi sa CE cawnpiaktu ṭuanvo ngeitu sinah nan pek cangmi cung kan i lawm. Nihin in hmaizarh zarhpini hlan ah pek dih hrimhrim ding in tu in thawngthanh le nawl ṭhan kan in duhmi hna a si. Kan fale a kai hnga dingmi tangli in tang sarih paohpaoh cu kaiter khawh cio i zuam hram hna usih. Tangli in tang sarih a si ko na tein hmaizarh ning zarhpini hnu ah nan pek si ahcun cohlan a si ti lai lo caah khakha an ṭha lo ee ti ceihphai um lo nak hnga ding caah fakpi in vun than ṭhan kan duhmi si. A pathumnak ah CMFI lei in thawngthanhmi si lai. CNFI timi cu Indiana ummi Khrihfabu vialte pastor komhnak bu kha a si. Anmah hruainak in Tuzarh cawn nithum ni March thla nikhat in ninga tiang kha CEBC biakinn ah cawnpiaknak um lai. Indiana Spiritual Revival an ti i mino siseh upa siseh revival he pehtlai in cawnpiaknak um lai i pumhnak um lai i zanlei suimilam 6 ah thawk ding si te lai. 6 in 9 tiang caan hman si lai i khika hmun ah khin kan Khrihfabu vialte zong kan mino hna zong zanlei suimilam 6 in tel khawh a zuam cio hna usih ti kha hika hmun in than kan in duhmi hna si. Khika ah khin innleng ah zohkhenh ding tete rianṭuan bawmh a herhmi tete um lai caah dekhon upa hna chungin siseh mino upa le men ministry upa hna chungin security le herhmi usher rianṭuan ding um caah khan kha vialte aa pumpe duhmi volunteer duhmi nan um ahcun min pek ding si lai i Pastor David Van Ceu Lian sinah min pek ding si te lai. Atu CMFI ah hin chairman cu Reverend Ram Mong kha si i secretary hi Pastor David Van Ceu Lian kha si ti kha vun than ṭhan ta kan duhmi si. Rak chuak khomi nan dihlak cung kan i lawm i kan ram lei ah a hlei in Thantlang hrawng ah Zotung lei hrawng ah ral a tho cuahmah i hi vialte ca hin zeitik hmanh ah thlacam daithlang hlah usih ti zong kha donghnak ah vun nawl ṭhan ta ka duh. Tampi ka lawm. Atu cu ka dir taktak cang lai. Vei kha kan bulletin kha phil hmang pa hui cu atu le tu a thlen lengmang i atu leklek tein a thleng lengmang i bulletin ai thlengmi tiah a hui le kha kuat hna a tlawmpal ah bulletin update tiah a kuat ṭhan hna a tlawmpal ah bulletin update a si ṭhan huai tiah a kuat ṭhan hna i atu leklek ai thleng lengmang i ngaithiam rih ko ne u. Vei kha a donghnak bulletin final update cu vei kha si. Bible carel kha Karina si loin pipar zi si ti kha ka hun chim ṭhan ta. Cun atu zong hi ka fale kha ka pek ko hna na tiin philhmang pa a fale an si ca khan an philh ve rua um ko rua an ti a um ve ve ah a hlan lio ta kha a ra huai i Zapi hlasak a dih khan February thla a chuakmi le aa ṭhiummi hna ca thlacam kha a hun i peh rih lai ti kha zaangfahnak tein hung ka thlenpiak rih ko ne u. Kha si le Bible cawnnak lei kha kan kal ṭhan rih lai. I kan tlangtar cu khamnak kha si. Salvation. Khamnak kha si. Atu hi a hnihnak a si cang i a ra laimi thla chungah cun thlakhat chungah silole thlakhat ah a dih khawh lo ahcun a thla hnihnak ah khin cun dih khawh kaa zuam lai. Atu hi kan khuika dah kan um ti ahcun Pathian hi ahodah a si? Pathian hi zeidah a si ti hi Kan chim cuahmah lio Pathian cu nunnak petu Pathian a si ti kha tuzing in kan thawk ṭhan lai. Pathian cu nunnak petu a si. Genesis a ngan pahnih a hme pasarih ah khan cun Bawipa Pathian nih vawlei khan tlak tlawmpal a lak i mipa ah a ser. Nunnak thaw petu nunnak thaw nunnak petu thaw kha a hnar chungah a chuah hnawh i mipa cu a hung nung. Cucaah tlak in minung cu a ser i mipa cu a ser i a rial ko. A zoh sawsawh lo. Zeidah tuah rih tiah cun a sermi tlak in a sermi chung khan mah te kha a zoh i a hnar chung khan a thaw a chuah i a nungmi a hung i chuah ko. A hung nung ko. Cucaah nunnak petu Pathian a si. Vawlei cungah hin zei bantuk scientist hmanh nih zei bantuk mifim hna le mithiam hna zong hmanh nih hin minung taktak hi an ser kho lo. Atu ahcun minung tu cu an ser len ko e. Seh in an ser i an kalter len ko. An cawlter len ko. Dawr zong an hngahter ko. Rian an ṭuanter, a phunphun an tuah ko. Sihmanhsehlaw thaw taktak cu an pe kho lo. Nunnak thaw taktak a pe khotu cu Pathian lawnglawng a si ti kha Baibal ca nih hin fiang tein a chim i a fehter cu tu cu a si. Deuteronomy a ngan 32 a hme 39 khin atu cu hngal tuah u keimah keimah hi amah cu ka si i keimah hlei ah Pathian dang zeihmanh an um lo keimah nih ka thah keimah nih ka nunter ṭhan a ti. Cucaah nuntertu thahtu zong si nuntertu zong a si. Cucaah nunnak petu Pathian a si ti hi al khawh loin Baibal ca chungah a um lawng si loin nifatin kan tepmi hi kan nunnak hi vialte minung kan thaw kan chuahmi kan cawlcanghnak vialte a ngeitu cu Bawipa a si. Nunnak a ngeitu nunnak petu a ngeitu a si caah kannih vialte kan thaw kan chuahmi ka nung ko tiah kan ti i kan cawl kan cang len lenmi vialte hi rian kan ṭuan hi vialte. vialte kan tuahmi vialte hi kanmah thazang pakhat hmanh khi um lo i samfa tia hmanh khi um lo i Bawipa nih a za cang a ti ahcun a lak cang ahcun a dih bak thlan ah a tla ko. Bawipa nih na nunnak di seh a ti bak ahcun second pakhat ah khin a dih i a tho kho ti lo. Tho kho ti lo. Thlan ah kal ko. A donghnak bak si. Cucaah thaw ngeitu taktak hi Bawipa a si i cu Bawipa sinin ahohmanh a zam kho i a tli khomi kan um lo. Bawipa bantukin nunnak a petu zong kan si lo i thaw a pe khotu zong kan si lo ti kha hika hin nunnak petu Pathian a si ti kha a hun langhter i cun Pathian cu khamhtu a si ti zong hi Baibal ca nih hin fiang tein a hun chim fawn. Isaiah 44 a hme 24 ah hin keimah cu Bawipa nanmah an sertu hna le an khamhtu hna ka si ti. Amah hmurka hrimhrim i nanmah an sertu hna le an khamhtu hna ka si a ti. Cucaah Pathian cu khamhtu a si ti kha Baibal cacang zong a tampi um ko. Sihmanhsehlaw cu vialte cu kan lak lem lo pakhat pahnih te khi kan hun chuahpi. Isaiah 43 a hme 14 ah hin nanmah an khamhtu hna Bawipa Israel Pathian thiang nih aa thawh i nanmah khamh awkah Babylon cu ralkap bu pakhat ka tukter lai, khuapi kulhnak kutka kha ka chimh hna lai i mi an au khuannak kha ṭahnak ah a cang lai. Nanmah an khamhtu hna Bawipa a ti. Cucaah khamhtu Bawipa ti Pathian cu khamhtu a si ti kha kan theih ciami kan zumh ciami chung khan Bible ca in tlawmpal te fehternak hun fianternak ka hun chim chih duhmi a si. Pathian cu mi vialte khamnak hmu hna seh ti a duhtu Pathian a si. Khamtu lawng khi khamtu a si lawng khi si loin mi vialte nih khamnak hmuh hna seh ti a duhtu Pathian a si. Cucu Timote kuatkhatnak a ngan pahnih a hme pathum in pali ah hin mi vialte nih khamnak hmu hna seh ti le biatak kha hngal hna seh ti a duhmi Pathian kan khamtu nih hi thil ṭha hi a duhmi a si a ti. Cucaah mi vialte nih khamnak hmuh hna seh ti hi a duh bak. Khamtu a si lawng khi si loin nunnak petu a si lawng khi si loin a sermi minung vialte nih hin khamnak hmuh dih hna seh ti kha a duh chihmi a tlingmi Pathian a hun sinak kha a hun langhter chih. Cun damtertu Pathian a si rih. Damnak petu, damtertu Pathian ka si a ti. Exodus a ngan hlei nga a hme 26 ahhin Bawipa nan Pathian ka bia kha ṭha tein nan ngaih i a ding ka timi kha nan tuah i ka nawlbia kha nan zulh hna i ka phunglam kha nan tuah hna ahcun Izipt mi cungah ka tluntermi rai kha nan cungah ka tlunter lai lo. Keimah cu an damtertu hna Pathian ka si, a ti. Keimah cu an damtertu hna Pathian ka si, a ti. Cucaah kan Pathian cu damtertu, zawtnak chungin damtertu, hi rai chungin damtertu Pathian a si ti kha Bible ca nih fiang tein a lang i cucaah an tuknak vual hi kan damnak a si i cucaah Jesuh Khrih Pathian kan damnak, kan nunnak, kan khamhnak, Pathian cu kan zeizong vialte a si ti kha Bible cacang pakhat hnu pakhat in kan hun fianter mi kha si. Cucaah kan Pathian hi a sawsawh Pathian a si lo. Cun Pathian dang he zong aa lomi si lo. Vawleicung ah biaknak phun tampi a um i minung million tampi billion hna nih min an biakmi Pathian hi rel cawk lo si a tam tuk. Sihmanhsehlaw hi vawlei vawleicung minung vialte nih Pathian Pathian an ti i an biak ciomi Pathian he aa khat lo. Hi kannih kan biakmi Pathian kan timi hi Buddha Bata nih Pathian an timi he aa khat lo. Hindu hna nih Pathian an timi he aa khat lo. Taluk hna nih Confucius an timi an biakmi hna he aa khat lo. Japan hna nih Shinto an ti an biakmi Pathian he zong aa khat lo. Cun Muslim nih an biakmi Allah an timi he zong khin aa khat lo. Aa khat dengmang i sihmanhsehlaw a taktak vun a cuai vun thlai vun kher lai vun luh hnawh tikah cun aa khat lo. Aa khat lo. Anih cu a min hrimhrim kha Allah tiah an au i Pathian timi God timi Pathian biafang an ngei ve ko nain Allah ti kha a dang te bakin min an ngei i an aumi khi si. Anmah sinah cun hi zumhnak hi a kaupi i Khrihfa zumhnak vialte zong kha a chung aa tel dih. Jesuh Khrih khi anih cu profet pakhat bantuk lawng in an cohlan. Atu ah hin Jesuh Khrih a chuahnak Israel ram hmanh ah Hebrew miphun nih an biakmi Judaism timi biaknak zong Jesuh Khrih a chuahnak ram Jesuh Khrih a ṭhannak ram Israel minung pawl hmanh nih an biakmi hi Jesuh a si lo. Anih cu Moses nawlbia ah an tang i Moses nawlbia chung an um i hi kannih nih Pathian kan ti me khin aa khat kho lo. Jesuh kha an cohlan khawh ti lo caah Jesuh kha Jesuh kha Messiah khamhtu tiah an cohlan khawh ti lo caah nawlbia tangah an um rih. Cucaah ka chimh duhmi cu kan Pathian hi a tlingmi Pathian a si ti kha fehter kan duhmi a si. Cucaah hi vialte kan hun chimmi chung hin Jesuh cu Pathian cu sertu a si ti kha hmasa bik ah kan hun chim. Sertu Pathian a si. Zungzal a nungmi Pathian a si. Alpha le Omega hramthawknak le donghnak Pathian a si. Khuazei paoh a ummi Pathian a si. Zeizong vialte a ti khotu Pathian a si. Zeizong vialte a hngaltu Pathian a si. Pathian cu kangh hmangmi mei a si. Pathian cu hrawktu le thahtu zong a si. Pathian cu teirul chamtu zong a si. Tlanhtu Pathian zong a si. Baibal ca hi Pathian bia kan timi Baibal ca a thaw a chuahhnawhtu a nuntertu Pathian a si. Vawlei mi vialte an sualnak a ngaithiamtu ngaihthiamtu Pathian a si. Hi tluk in a sualmi minung a zangfahtu zangfahtu Pathian a si. Nunnak petu Pathian a si. Khamhtu Pathian a si. Minung vialte khamnak hmu hna seh ti a duhtu Pathian a si. Damtertu Pathian a si. Cucaah a tling. A tling. Cucaah kan biakmi Pathian hi a kut ah zeizong vialte a um i amah kut ah nunnak, ṭhawnnak, zeizong vialte a tlingmi Pathian kan biakmi a si ti hi Pathian a sining the nature of God or the attribute of God timi kha kan hun chimmi si selaw Bawipa nih a rem a ti ahcun hmaizarh lei in cun minung hi zeidah a si Minung hi zeidah kan si ti kha hmaizal lei in kan peh ṭhan rih lai. Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Kan zapi lungtho thanuam tein Bawipa thangṭhat ṭi dingah dir cio hna usih law 154 si lai. 152 si lo pali. 154. Jesuh ka lungthin in kan duh, na zaangfahnak kha ka hmu lai. Nangmah duh bangin ka ser ko, nangmah lawngte kan dawt ko lai. Ruahnak lungṭha ka run ka pe, a thiang khua ka hmuhter tuah. Ka lungchung kha run ceuter law, na umnak kei ca van a si. Bawipa, nangmah nih na kan dawt, mi sual mi kha nang ca kan si. Ka nuam in nangmah lei kan hawi, na lawmnak hmai kha kan hmu lai. Ruahnak lungṭha ka run ka pe, a thiang khua ka hmuhter tuah. Ka lungchung kha run ceuter law, na umnak kei ca van a si. Lawmnak phundang tam hmanhsehlaw, pangpar ṭha kha hmu ngat ning law, a thlarau lautu ah zeihmanh na zaangfahnak bantuk um lo. Ruahnak lungṭha ka run ka pe, a thiang khua kha ka hmuhter tuah. Ka lungchung kha run ceuter law, na umnak kei ca van a si. Nangmah loin ceunak um lo, ka lungchung kha a ceutertu. Vawlei harnak ceuter ko tuah, lawmnak vialte nang ta an si. Ruahnak lungṭha ka run ka pe, a thiang khua kha ka hmuhter tuah. Ka lungchung kha run ceuter law, a umnak kei ca van a si. February thla ah a chuakmi vialte Bawi Khrih min in dirh ding ah kan sawm hna. February thla a chuakmi vialte America tuanbia kan zoh tikah hin February thla chuakmi vialte hruaitu an si dih ti si. Abraham Lincoln kha February 12 chuak i vawlei cungah minthangmi cu Abraham Lincoln si. February thla chuakmi vialte hi tu tiang ah hi Khrihfabu ah hin hawi hlei dan le pe timi kan hmu ngai cang. Cucaah cun February thla chuak vialte Ca thla caan kan van nei lai i Cathiang ka vun rel ta lai. Him tein a ka chuahtertu cu Bawipa nangmah na si. Bawte ka si lio ah ṭha tein a ka zohkhenhtu cu Bawipa nangmah lawnglawng na si. Ka chuah ri in nangmah cu kan bochan zungzal i ka chuah ri in ka Pathian zungzal ko. Salm hlaphuahtu nih timi cu Bawipa nih a kan pekmi ni hi zeitluk in dah a ṭhat. Hi ni ah hin i lawm u sih law nuam u sih. February thla ah aa ṭhumi vialte Bukhari min in dir ding ka sawm hna. February thla ṭhum vialte Bukhari min in dir ding ah kan sawm hna. February thla ṭhummi vialte hi kan tuah tikah hin huinak in an daw deuh ee ti si ve ai. Hi tuchun February thla chungah aa ṭhummi vialte hi ka zoh tikah hin khi ka theih tawn ko hna. Zeitluk nan nan daw ti lang tuk khi. Cucaah Kanmah zong February thla kan i ṭhum ve. I February thla ṭhum vialte hi keimah i ka phun na si tikah chim ka duh. Ti ka rel ta lai. Ecclesiastes pali a hme panga in pakuai pahra te ka rel ta lai. Pahnih cu pakhat nakin a ṭhahnem deuh. Zeicahtiah an ṭuanmi rian khan tam deuh an hmuh khawh. Pakhat kha a tluk sual ahcun pakhat nih khan a bawmh khawh. Efesa pali toidornak lungthin ngei u. Lungnem le lungsau in um i zuam u. Pakhat pakhat i bawm u law cuticun nan i dawtnak kha langhter u. Thla ka cam lai. Bawipa ka Pathian, na hmai ah dirmi vialte hi February thla ah a chuakmi lawng te an si. Cu bantukin Bawipa February thla ah ṭhim an si. Ka Pathian, a luan ciami kum vialte a thlor a chuah hna i ni le thla an liam sihmanhsehlaw na dawtnak a thuk chin lengmang a kau chin lengmang i February thla chuakmi vialte thla kan cam. Siangpahrang David nih him tein a ka chuahtertu cu Bawipa nangmah lawnglawng na si i bawte ka si in tuchun ni tiang a ka zohkhenhtu zong nangmah na si caah Bawipa ka chuah ri in atu tiangah nangmah cu kan bochan zual ko a ti bantukin Bawipa hi February thla chuakmi vialte nunnak hin thluachuah thar in pe ṭhan hna law mihmai ṭha pe hram hna law cuticun Bawipa hmaikum zong ah hi bantuk tein chuahni camtuak zong naa lawm tein na kan phak ter hna lai kan nawl ko. Cu lawng si lo Bawipa hi vawlei cungah hin Adam si hna seh, Aram si hna seh, thon a chuah bantukin Bawipa ṭhitumnak mi vialte nih ka hmai awk si. Nu le va zong hi zumh tlang si lai an ti bantukin Bawipa chun ah hin February thla ṭhummi vialte thla kan cam. Bawipa pahnih cu pakhat nakin a ṭha deuh. Zeicahtiah an ṭuanmi rian khan tam an hmuh lai. Pakhat a tluk sual tikah pakhat nih khan a bawmh lai. Tikhan bantuk Bawipa ka Pathian nu le va hi nangmah nih thluachuah pekmi si bantukin Bawipa zumh tla tam khawh nak hnga le a hleice in tu dawtnak lungthin le lungnemnak le lungthonak kan neih khawh nak hnga le pakhat pakhat i bawm in cuticun na dawtnak kha ka langhter khawh nakhnga Bawipa nu le va kala cungah hin dawtnak hri kan ṭatpiak ṭhan law khuaruahhar na sinnak kha Bawipa langhter ko ti ka nawl. Tuchun na hmai ah diami vialte nunnak ah thluachuah pe hram ko hna. A dong kho lomi lawmhnak dengnak pe hram hna law cuticun maw Bawipa na ṭhatnak le na dawtnak cungah a zungzal lawmmi nuva si kho hna le Bawipa chuahcam a tuahmi si kho nakhnga la hram ko hna te kan nawl ko na fa simi thla kan cam Bawipa nih chuan pe hram ko hna seh. Kan Khrihfabu caah mi fel tampi kan herh. Chungkhar le veng caah mi ṭha tampi kan herh. Inn ei lei lonak va aa hrawngmi hruai awkah Bawi Jesuh nih nangmah aan herh. Tho u law sersiam u nan caan lio te ah tho u Bawipa bia bangin ṭuan u. Caan nih an liam chin ni kan chun hnu lai ani hin theng in ṭuan hram thawk u. Kan ram le miphun nih mi ṭha tampi a herh. Kan nunning ṭhatnak ah mi fim tampi kan herh. Lungngeihnak le remnak ca hruaitu ṭha kan herh. Bawi Jesuh nih nangmah aan herh. Tho u law sersiam u nan caan lio te ah tho u Bawipa bia bangin ṭuan u. Caan nih an liam chin ni kan chun hnu lai ani hin theng in ṭuan hram thawk u. Huatnak le nahchuahnak, thathut le zaangneknak, dawtcaw duh le firnak, kan sining lo awkah seino mi nan liang cung a khin in a um cang. Bawi Jesuh nih nangmah aan herh. Tho u law sersiam u nan caan lio te ah tho u Bawipa bia bangin ṭuan u. Caan nih an liam chin ni kan chun hnu lai ani hin theng in ṭuan hram thawk u. Bible ca ka van rel la. Deuteronomy 15 caang hranak. Lungtho tein nan pek lai i nan pek tik zongah nan lung chungin nan uam lai lo. Zeicahtiah hi caah hin pei Bawipa nan Pathian nih nan rian vialte le nan tuahmi vialte ah thluachuahnak an pek hna lai cu. Thla kan cam hna lai. Hallelujah, dawtnak le velngeihnak he a khatmi kan Pathian a hmasa bik ah na min thiang thangṭhat um ko seh. Bawipa, kan i lawm tuk hringhran tuzing ni ceu dawh te zong na kan pek i hi bantukin nangmah thangṭhat kho dingin na tlang thiang ah hi zat minung hna zong lam na kan hruainak cungah hin kan i lawm tuk hringhran. Bawipa, na fale hi na kan dawt tuk hringhran i nifatin kan nunnak ah hin thluachuahnak rel cawk lo na kan pek. Bawipa, mi cheukhat cu ṭuan kawl khawhnak damnak cahnak zong na kan pek. Bawipa, na thluachuah hi rel usih law Bawipa, nifatin te hin kan rel cawk lo. Bawipa, a rel zia kan thiam lomi le Bawipa, kan rel tlawmmi tu ah hin Bawipa, nangmah nih kan ngaithiam hram ko. Maw Bawipa, tuzing caan zongah cu na thluachuah tampi na kan pekmi lakin Bawipa, cheuhra cheukhat in siseh, kutput thawhlawm in siseh, building thawh in siseh, Bawipa, board le ministry kip nih Bawipa, kan i tinhmi cio hoih in thawhmi vialte hi Bawipa, na hmaika ah Bawipa kan rak put. Bawipa, nangmah nih na lawmhmi le na duhmi Bawipa siseh law, Bawipa, nangmah nih na ram le na miphun caah Bawipa thluachuahnak kan pek piak hram ko. Kan Khrihfabu nih kan i tinhmi vialte zong hi Bawipa, kum dih tikah tlamtling tein Bawipa kan i tinh ning bantuk tein kan thawh khawh nakhnga ding caah na Thiang Thlarau in lam kan hruai law Bawipa, innchung khurkhar cio siseh, minung pakhat cio siseh, kan nunnak ah hin Thiang Thlarau in fim kan chim law Bawipa, zeitluk in dah na kan dawt i zeizong vialte na kan pek i nangmah caah hin zeidah kan pek khawh timi hi nifatin te ruat bu tein Bawipa, nangmah caah nung in nangmah caah pek siannak thinlung a nei kho zungzalmi kan si nakhnga ding caah lam kan hruai ko. Tuzing caan ah kan rak putmi chawlava vialte zong hi nangmah nih Bawipa thaw na chuah i na duhmi chawlafa a si lai ti ruahchannak he lunglawmhnak bia chim bu in Khamhtu Bawipa Jesuh Khrih pakhat lawng bochan in sinah thla kan cam kan Pathian. Amen. Caan ṭha kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Atu hla ka sa dingmi cu ka lei na ṭan ca timi a si lai. Ka nunnak kan pek Bawipa nang ca nun ka duh Siseh ka nun ka zo i na ca zumhtlak si a har A chambami ka nun hi mi ta nak ah a tling lo Bawipa nang tel lo in cun ka nunnak tha a ba Kan herh Bawipa na kut ka chan law Lianngan bik Bawipa na thiang thlarau in ka hrawh Tling lo sihmanhning tlingtertu Bawi na si Ka lei na chan ca hnangamnak ka ngei. Ka kal lai, ka kal lai Bawipa Na rian thiang lungtuan ka duh Siseh ka nun ka zoh i Sungzatlaknak lawng a tam A derthawmmi ka nun hi Rawlnam hun a phan cheu tawn Bawipa nang tel lo in cun ka thazaang a um lo. Kan herh Bawipa na kut ka chan. Ceusin khenmi na kut nem i Chan dong tiang na ka hruai lai. Kan herh Bawipa, na kut kai san law. Lianngan bik Bawipa, na Thiang Thlarau in ka hruai. Tlinglo sihmanhseh, tlintertu Bawi na si. Ka lei na chan ca, nangnak ka ngei. Ka lei na chan ca, nangnak ka ngei. Hello. Thla kan cam hna lai. A kan dawtu Pathian kannih vialte kan Pa kan i lawm tuk na min kan in thangṭhat. Nihin ni hi kanmah kan din kan ṭhat kan runven thiam caah si loin na kan zaangfah na kan dawt caah caan ṭha na kan pek i na biakinn thianghlim chungah atu bantukin nangmah thangṭhatnak caan hmang kho dingin kan dihlak na kan hruai caah na min kan in thangṭhat. Kannih sinah damlo ruangah phunphun ruang a ra kho lomi vialte le cun Bawipa hmun dang ka dang state dang ah ummi kan member vialte zong nih online tein Bawipa kan Pathian nangmah thangṭhatnak hmun ah an kan telpi cio tik zong ah kan i lawm i hika phanmi kan dihlak cungah siseh hmun-dang ka dang in online in rak kan pumhpi mi vialte an dihlak cungah hin nangmah daihnak hnangam lawmhnak thluachuah thar tlung ko seh tiah na sinah hmasa bik ah thla kan cam. Hika hmun ah kan rat tikah hin Bawipa kan Pathian kan zoh law kan pumpak cio hi kan retheihnak kan thilrit he ai dang cio lai. Bawipa nangmah nih na kan hngalh dih hi kan thilrit vialte nangmah ka hram ah kan ratpi. Na bia bantukin na seihnam kan hlanh law Bawipa kan Pathian hika hmun ah kan rat tikah hin na aw te kan theihter na mui kan hmuhter. Cun Bawipa kan Pathian ka Pa nangmah he taktak in kan nunnak hi ai ton i hika hmun ah kan theihmi thangṭhat hla kan saknak in siseh thla kan camnak ah siseh thawngṭha bia kan theihmi Baibal thiang kan relmi vialte kan cawnmi vialte hna hi kannih nunnak ah kan thilrit a kan chawngtu le kan damnak le kan ṭhawnnak le kan luatnak si khawhnak lai thlua kan chuah cio sawh ko tiah na sinah thla kan cam. Kan sinah a phan kho lomi a dam lomi vialte kan u kan nau hna caah thla kan cam. Nangmah nih an umnak cio va leng va kai hna. Damnak tlamtling nangmah nih zaangfah hna law Bawipa rau lo te ah kannih sinah mipum in nangmah thangṭhatnak hmun ah mui kan hmuh khawh ṭhannak hna lai zong na sinah thla kan cam. Zeizong vialte tuah khotu nangmah ṭhawnnak an cungah futter law damnak zaangfah cio sawh ko hna tiah na sinah thla kan cam. Bawipa kan Pathian, voi tampi cu vawlei thilri chawlva le vawlei nuamhnak nih hin kan nunnak a ṭemṭawn tuk caah mi tampi nih hin nangmah hnu kan in chit tawn. Cu hna vialte ca zong ah hin thla kan cam i Bawipa, nangmah hnu an chitmi le nangmah kha zamtak duhnak thinlung, bochan duh lonak thinlung a ngeimi kan um sual ahcun rak kan zaangfah law rak kan ngaithiam law nangmah lei tuah kan hnukdok in Bawipa kan Pathian nangmah ka hram ah kan phak khawh i nangmah sinah kan hrimh ṭhan i thazaang thar kan lak i nangmah he a thukmi le Bawipa a ṭhawngmi a fekmi pehtlaihnak hawikomhnak kan ngeih ṭhan khawhnak lai kan dihlak kan zaangfah law nangmah nih Bawipa kan umnak cio ah hin lam kan hruai law thlua kan chuah ko. Nang a tlaumi a kawl i Bawipa kan Pathian sualnak thawng chungah a ummi zong a luattertu Bawipa kan Pathian nangmah kan in sawm zungzal ko. Thlarau Thianghlim in an nunnak ah rian ṭuan cio in nangmah thangṭhatnak hmun ah kan dihlak tein lungthin hmunkhat ten nangmah kan in thangṭhat i ngaihchiatnak lunglawmhnak ai hrawmmi zumtu Khrihfabu kan si khawhnak dingah hin Khrihfabu caah hin thla kan cam. Bawipa kan Pathian ministry phunphun kan ngeih. Bawipa kan Pathian mah le ṭuanvo cio ah hin nang nih kan hmang law outreach ministry nih an tuah cuahmahmi Bawipa kan Pathian aw ka Pa crusade Home Crusade an tuahnak ah siseh, cun Bawipa thlacam an vahnak ah siseh, mission board zong nih Bawipa planning an ngeihmi vialte le innkip thlacamnak timhtuahnak an ngeihmi vialte ah siseh, Bawipa kan Pathian ministry dangdang, Bawipa youth nih siseh, women nih siseh, men ministry nih siseh, Bawipa music lei le IT media lei an dihlak zong hi Bawipa kan Pathian anmah le ministry cio ah hin lam hruai hna law hmang hna law na sunparnak caah siseh law Khrihfabu kan ṭhawnnak le kan fehnak le kan damnak caah si ko seh law kan dihlak hi kan hmang law thlua kan chuah cio sawh ko tiah na sinah thla kan cam. Bawipa kan Pathian pastor te thawk in Khrihfa upa siah Bawipa kan Pathian ka pa EC kan upa le vialte dihlak cung zong ah hin nangmah Thlarau Thianghlim in puang zungzal law minung ca si lo nangmah ca rian kan ṭuannak kha kan theihter lungthin dih umnak in nangmah rian hi kan ṭuannak thawng in hi Khrihfabu pi hi a ningpi in dawtnak in a ṭhan i cuticun na sunparnak langhtertu le na kut na ke na mui na hmai na awka ah na hmanmi Khrihfabu kan si khawhnak lai nangmah kut thianghlim chungah rianṭuantu vialte hna nunnak zong a thar in kan in chanh. Maw Bawipa kan Pathian New Life Ministry ca zong an thla kan cam. Maw Bawipa nangmah nih an nunnak hi chunglei in a dih umnak in thleng hna law Bawipa kan Pathian an rat lei ahcun ṭemṭawnnak chungah sal a tangmi bantukin um hmanh hna selaw an kir tikah cun luatnak damnak an kir i cuticun hmailei ah na sunparnak langhtertu an si khawhnak lai zong na sinah thla kan cam i Atu thaizing kip tu in Bawipa kan Pathian Even Mang Cung Nung hmang in an ca thawngṭha chimnak le thazaang laknak zong program ngaih kan timh tikah cu zong ahcun na salpa zong hmang in na fale vialte nih hin luatnak taktak an hmuh khawhnak ding ah hin an ca thla kan cam. Hi rianṭuannak ah siseh, Bawipa kan Pathian ram hla i rian kan ṭuannak ah siseh, hlaphuahtu nih Pathian na rianṭuannak ah hin kut tampi herh ko kan nih tel kan duh ve caah kan laksawng kan rak put tiah ti bantuk khan kan dihlak te hin Bawipa kan Pathian kan chaw kan van siseh thlacamnak in siseh thazaang peknak in siseh kanmah le pahrang cio hmang in hi mission rianṭuannak ah hin kan i tel khawh cio nak lai zong kan dihlak thinlung chungah hin Bawipa nangmah nih rianṭuan law a bik in kan pawngte a ummi New Life Ministry caah hin kan ti khawh tawk cio in Bawipa ṭan kan chuah khawhnak dingah Khrihfabu pi zumtu pakhat cio kan nunnak ah hin Thlarau Thianghlim in Bawipa kan tawng cio law cuticun kan forh law hi rianṭuannak ah kut a samh khotu thlacam khotu kan si khawhnak dingah kan bawm kan zaangfah ko ti zong hi na sinah thla kan cam. Kan ram kan cuanh tikah thawngpang kan theih tikah kan ngaihchia. Atu ah hin Thantlang ah siseh, Bawipa Camp Victoria siseh, Bawipa Zotung ram lei ah siseh, Matupi Mindat lei ah siseh, hmunkip kakip ah hin kan Chin ram zong ah hin ralkap hna nih an hriamnam hmang in an vanlawng hmang in bom an thlak i cilnan an kan timh. Sihmanhsehlaw nang cu kan lei na ṭan caah nihin ni ah hin kan ṭih ning tluk in Bawipa kan Pathian harnak kan ton hraw lo hi kan fimnak ruang a si lo, kan hriamnam ruang zong a si lo, kan minung ruang zong a si lo, zei ruang hmanh a si lo, nangmah thawng in a si ti kan hngalh caah kan i lawm tuk min kan in thangṭhat. Arpi nih a fale kha thla in a huh hna bantuk in kan ram hi nangmah nih huppheng law Israel mi hna cu Bawipa a rumro loin na ṭanpi hna tikah hi mi hna hi zamtak ko hna usih, an biakmi an Pathian nih pei anmah lei ṭang i kan doh cang hi tiah an ral hna Izipt mi hna an ti bantukin nihin ni an zum lotu le ralhrang bantukin mi a that cuahmah mi hna nih hin aw hi mi hna hi an biakmi an Pathian nih a dirpi hna ti kha fiang tein an hngalh khawhnak ding ah hin Bawipa relchan awk tlak in hmailei caan zongah kan miphun sinah phuang law kan ralkap vialte umpi hna law ngaihchiami kangh uhnak a tuarmi pumtling lomi thinlung a dam lomi pum a dam lomi vialte an dihlak cungah hin thinlung thlarau damnak daihnak lawmhnak tlung ko seh ti zong hi ka min thla kan cam i Kawlram pumpuluk ah cu bantukin harnak a tongmi vialte sinah nang i phuang ko. Hi bantukin thinlung ṭhalo a ngeimi le lungthin chiahru a ngeimi hna nangmah nih an lung na ṭhumh zungzal. Faro siangpahrang lung a ṭhumhtu, Nebuchadnezzar nun a ṭhumhtu nangmah na si. Nangmah kut ah hi uktu ṭhalo vialte an tuahsernak ṭhalo vialte hi kan ap ko i dingthlu lairel nangmah tu nih zeitindah bia na ceih lai ti lawnglawng hi kan ruahchan ko. Jehoshaphat siangpahrang pa nih thlacam bantukin kanmah doh awkah rak kan rat hnawhtu hi ralkap mibu nganpi hi Annih hmai ah cun kannih cu santlai lo tuk kan si, zei tuah awk kan hngal lo. Sihmanhsehlaw cunglei ah kan cuan i kan mit cu nangmah cung tu ah fu ko, ai fu ko timi kha a si Bawipa. Kannih zong nangmah cung tu ah kan mit ai fu ko. Nangmah nih nikhat khat ah bia na ceih lai, dingthlu lairel dinnak in kan ram ah uktu ṭha na kan pek lai, federal democracy ram ah na kan luhpi lai ti kan ruahchan caah kan rampi hi na kut ah kan in chanh ṭhan ko. Bawipa vawlei cung piah daihnak um seh, US ram pumpi zongah nangmah daihnak um ko seh. Kan i lawm Bawipa, nihin chun a tang rihmi kan caan chungah hin nang nih lam kan hruai rih law, hlaremh dawh kan ngaih dingmi siseh, Baibal kan rel dingmi siseh, thawngṭha chimtu na salpa hmurka hmangin kan dihlak nunnak ah hin a thar in bia chim law, ṭhawnnak kan pe law, nangmah daihnak he kan umpi rih ko sawh tiin kan Bawipa Jesuh min in lawmhnak he thla kan cam kan Pathian. Amen. A dihlak kan dir hna lai. Tuni kan rel dingmi Kolos a ngan pathum a hme pakhat in 25 tiang. Nannih cu Khrih sinah nunnak ah thawh nan si cang. Cucaah Pathian orhlei kam i Khrih nih a bawi ṭhutdan cung i a ṭhutnak vancung khua chung i a ummi thil tu kha nan lung in i seh chih hna u. Hi vawleicung thil hi si loin khika thil tu kha ruat hna u. Zeicahtiah nan thi cang i nan nunnak cu Khrih he Pathian chungah aa thup. Nan nunnak taktak cu Khrih kha a si i amah cu a langh tikah nannih zong amah sinah cun nan lang ve lai i a sunparnak cu nan i hrawm lai. Nan chung i rian a ṭuanmi vawlei pum duhnak, nu le pa sualnak te hna, dawhcah loin umtu khuasak te hna, hornak te hna, thinṭhat lo te hna le hakauhnak te hna hi nan tha hrimhrim awk an si. Hakauhnak hi siasal biakning phunkhat a si. Cu bantuk thil hna ruangah cun Pathian nawl a ngai lomi cungah Pathian thinhunnak kha a phan lai. Cun nannih zong kha cu bantuk pumsa duhnak nih a rak in uk lio hna ah khan cu hna lak i khua a sami nan rak si. Sihmanhsehlaw atu cu thinhunnak te hna, ingchiat te hna, huatnak lungthin te hna cu nan hlonh hrimhrim hna lai. Mi va nihsawhnak bia siseh, holh thurhnawm siseh, nan kaa chungin nan chuahter hrimhrim lai lo. Nan mihlun cu a hmaan tawnmi a ziaza he khan nan i phoih cang i mithar cu nan i hruk cang caah pakhat le pakhat i hleng hlah u. Hi mithar hi a sertu Pathian nih amah mui lo chin lengmang a tharchuah lengmangmi cu a si i cucu amah hngalhnak kha tlamtling tein nan ngeih khawhnak caah a si. Cu a phachuak cu hihi a si: Jentail mi ti a um ti lo, Judah mi ti a um ti lo, cuarpartan ti a um ti lo, tan lomi ti a um ti lo, mihrut sithianmi, miluat sal ti a um ti lo. Zeizong vialte cu Khrih a si ko i zeizong vialte chungah Khrih cu a um ko. Nannih cu Pathian mi nan si. Amah nih an dawt hna i an thim hna. Cucaah mizawn ruahnak, zaangfahnak, toidornak, nemnak le lungsaunak kha nan i eh awk a si. Pakhat le pakhat lungsi lonak nan i ngeih tikah pakhat le pakhat i ngaithiam u law i bawm u. Bawipa nih an ngaihthiam hna bantukin pakhat le pakhat nan i ngaithiam lai. Cun hi thil vialte cungah hin dawtnak kha chap u law dawtnak cu zeizong vialte i rem ṭhipṭhep tein a funtomtu cu a si. Khrih nih an pekmi hna daihnak kha nan lung chung i biaceihtu ah ser u. Zeicahtiah hi daihnak hmuh awkah hin Pathian nih pumkhat. hmunkhat chung i um awkah an kawh hna. Cun lunglawmhnak in khat u. Khrih bia cu nan chungah tampi in a fimnak he khan um seh. Fimnak in pakhat le pakhat i chim u law i cawnpiak u. Thangṭhatnak hla, Pathian biaknak hla le hla thiang kha sa hna u. Pathian kha lawmhnak in hla in thangṭhat u. Pathian kan Pa cu Khrih thawngin nan lawmh caah nan tuahmi thil si hna seh, nan chimmi bia si hna seh, Bawipa Jesuh min in si dih ko hna seh. Nupi hna, nan vale nawl kha ngai hna u. Cucu Khrihfa nan si bantukin nan tuah awk a si. Vale hna, nan nupile kha daw hna u law biahrang in ti hna hlah u. Ngakchia hna, Khrihfa nan si caah nan nu le nan pa kha upat hna u. Cucu Pathian lawmhmi thil a si. Nu le pa hna, nan fale kha an ingpuangter hna hlah u, an lung a dong sual lai. Salle hna, nan bawile kha zeizong ah an nawl ngai hna u. An mithmuh lawngah an lungtawn i zuam loin Bawipa nan hmaizah caah lungthin tak tein an nawl ngai hna u. Zei thil nan tuah paoh ah minung caah si loin Bawipa caah ka ṭuan ti lungput ngei in nan lungthin dihlak in ṭuan u. Bawipa nih nan ṭuan man an pek hna lai kha philh hlah u. A mi ca i a chiahmi laksawng kha an pek hna lai. A rian nan ṭuanmi bawi taktak cu Khrih kha a si. Cun thil ṭhalo a tuahtu cu thil ṭhalo a tuahmi ruangah khan aho a si hmanh ah a tuah man cu a hmu ko lai. Pathian nih cun ahohmanh a duhdanh hna lo. Tuni kan relmi Bawipa na chuak pe piak ko seh, kan ṭhu cang lai. sinah thlacam cio hna usih. Kanmah le kan laksawng hmuhmi ning cio tein Bawipa caah pumpek in ṭuan usih. Caan ṭha, caan sunglawi kan petu Bawipa min thangṭhat in um ko seh. Tuchun ah kei zong Zophei Baptist Khrihfabu ah caan hmannak ka hmuh ve i Bawipa sinah kai lawm timi kha hmasa bik ah chim ka van duh. Cun hika hin kan pastor le ka u le kan pa le cungah lunglawmnak tampi ka ngei timi kha van chim ta ka duh. Hika hin na van phanh tikah zarhpini zongah caan na hmang kho la lo maw tiah a van ka ti tik zongah hin an cungah lawmnak tampi ka ngei timi kha van chim ta ka duh. Hika in Reverend Dr. Thlaor Bawi Hrin siseh, Reverend Dr. Peter Darkham siseh, Reverend Ngun Kham siseh, an cungah hin lunglawmnak lianpi ka ngei timi kha van chim ta ka duh. Culawng si lo Khrihfabu hika in church chairman siseh, church secretary siseh upa nan zapi te cungah kai lawm timi kha van langhter ta ka duh. Cun tutan hi mino cawnpiak dingah hin leadership training an ti i kei zong ka van i tel kho ve i kai lawm. Hika hin a tawlreltu Reverend Thabik Siabik cungah kai lawm timi kha van chim ta ka duh. Hika hin ka umnak ka kalnak ah hin ṭha tein a ka zohkhenh i a siarem lo i a ka zohkhenh dan a ṭha tuk i keimah ka siarem hoi ti lo. Le amah cungah hin lunglawmnak lianpi ka ngei. Mino te si bochan awk tlakmi si pinah upa bantukin a ka zohkhenh i cun a ka dawtnak a ka cungah a ngeihmi a dawtnak a langhtermi cungah hin kai lawm tuk timi kha hika hin van chim ta ka duh fawn. Cun kan mino le kha zeimawzat kha an rak chuak i vei lo ah training ah ra khomi kan mino nan zapi te cung zongah kai lawm timi hi ka hin van chim ta ka duh. Lunglawmnak bia chimmi hi hi zah in van si seh law hika hin lunglawmnak a bik in van chim ta ka duhmi pakhat te hika hin ka van rat lio te ah chim ka duhmi cu zeidah si ti ahcun hika hin kan senior pastor pa Reverend Dr. Thlawi Borhring hi a si. Le amah kong amah le keimah hi hika hin kan tong bal rua lo dah ka ti le kan i ton tikah hin ka chim te lai tiah ka thinlung chungah ummi te cu lunglawmnak tampi ka ngei. Ka cungah a chiami dawtnak cu lawng si rih lo CBC USA GS a ṭuan lio zong ah hin rian ṭuanpi ding ah hin a rak ka sawm. Ra hi rian kan ṭuan hau hi tiah khan amah nih hin zeizong vialte hi rian ṭuan ṭi ding le ṭuan dingmi le kha mah hihi kan ṭuan hna la le timi kan ram kan miphun hrangah siseh a zeizong vialte hi lam a ontu a si timi zong hi ka hin van chim ta ka duh. Cu lawng si lo amah hi a kal umnak paoh ka zoh tikah mi nih an chimmi zong keimah nih ka hmuhmi zong ka zoh tikah hin hi bantuk aho hi dah rian ṭuan kho ding mi sala khoi sawm usih kalpi usih timi ruahnak a ngeimi hruaitu pakhat a si timi zong ka hmuh i kai lawm taktak a si. Cu bantuk hruaitu kha kan herh ngaingaimi kha a si. Rian ṭuan khotu kha tampi kan fale si zongah kan naule si zongah kan hruai i heh tiah kan ṭuanpi hna i hmailei ah an caan a phanh tikah hruaitu ṭha hin kan sersiam hau. Cu bantuk lungput a ngeimi keimah hrimhrim nih ka ton tikah hin a cungah upatnak ka pek, kai lawm timi zong kha van chim ta ka duh. ram le miphun hrangah ṭuan ding tampi um rih le hika hin amah le voikhat cu bia kan i ruahnak ah kha CBC USA ah GS na si lo zongah Zophei Baptist Khrihfabu ah pastor na sinak in pei rian hi tampi ṭuan khawh si hi rian tampi na ṭuan hau ti zong hi thazaang ai pemi kan si. Kai lawm timi kha ka u sanga pa Reverend Dr. Flower Boy Hrin cungah lunglawmhnak tawite langhter ka van duh. Cun keimah hi Kentucky Chin Christian Church timi Khrihfabu ah pastor a ṭuanmi ka si i kan Khrihfabu te Louisville, Kentucky ah a ummi si. Louisville, Kentucky na nan phanh ahcun rak kan leng ve u, rak kan pumpi ve u timi kha van chim ta ka duh. Kannih Khrihfabu cu nanmah tluk cu kan ngan lo natein kan um ve ko. Mah kha si le a bik in hika hin naite ah kan Khrihfabu hi kan tam lo ti na lakah naite ah hin kan Khrihfabu in nan Khrihfabu ah ai ṭhialmi innchungkhur kha an um. Khoika dak sima pa te ka an ra maw dak. Okay, ki Pu Siang Mung kan ti le hika hi sima nu le sima pa kan ti le mah hihi kan member an rak si mu. An rak i ṭhial cang in nan rak dawt taktak hau timi kha van chim ta ka duh le sima pa le sima nu hi keimah ka nau taktak bantuk ka far taktak bantuk ai dawmi kanmah chung le anmah chung kan fale tiang hi ai dawmi innchungkhur kha an si timi kha langhter ka duh. Cu ruangah cun keimah cungah dawtnak nan ngeih ahcun anmah cung zongah dawtnak nan rak ngeihnak lai hika hin nan dawt cia a si ko na te khan bia cah ka van i duh. Kai lawm. A si ahcun hika hin nazi pakhat le minute 23 a si cang i Bible ca kan van rel lai. Tutan ah kai thimmi Bible cacang hi Korin kuat hnih dal thumnak pakhatnak in pathum tiang si lai. Bible ca nan ken ahcun Korin kuat hnih dal thumnak pakhatnak in pathum tiang a si lai. Korin kuat nih dal thumnak pakhatnak in pathum tiang ready nan um ahcun ka hin kan zapi te aiawh in ka van rel lai. Ka rel dingmi hi nan tlaihmi Bible ca he version ai lo lomi a si kho. Ka rel dingmi hi New International Version NIV version a si lai i zoh tikah ziah ai lawh ṭung lo tiah nan rak ruahnak hnga lo version dang a si timi kha van chim ta ka duh. Korin kuat hnih dal thumnak pakhatnak in pathumnak tiang. Kanmah le kanmah thangṭhat awk tlak kan sinak chim kan thawk ṭhan maw? Asiloah mi cheukhat hna bantukin nanmah sinah asiloah nanmah sinin hngalhpinak ca kan herh maw? Nanmah hrimhrim kha kan ca cu nan si. Kan thinlung cungah ṭialmi ahopaoh nih hngalhmi le relmi nan si. Nannih nih Khrih sinin a rami ca nan sinak, kan rianṭuannak theitlai nan sinak, cahang in ṭialmi si loin a nungmi Pathian Thlarau in ṭialmi nan sinak, lungtlap cungah ṭialmi si loin minung lungthin cungah ṭialmi nan sinak kha nan langhter. Kan relmi Cathiang cungah Bawipa nih a thar in thluachuah rak kan pekpiak ko seh. Thla cam hna u sih. Lianganmi Pathian, na sinah kan i lawm. Bawipa, nangmah thangṭhatnak hmun ah kan rat tikah hin hla dawhdawh kan sa hna, nangmah sinah thla kan cam, pakhat le pakhat fellowship kan ngei. Atu zong Bawipa, na bia thiang hi kan hmaika ah kan on cang i na bia thiang kan ruahṭi cang hna lai, kan chim cang lai. Bawipa, nangmah nih thluachuah rak kan pek, kan thinlung, kan hna hi Bawipa, hi na bia thiang kan ngaihnak ah hin kan chiah khawh nakhnga nangmah nih Bawipa thluachuah rak kan pe. Atu suimilam ṭem hrimhrim hi Thiang Thlarau Pathian nangmah nih kan thinlung ah rian na ṭuan i thluachuah na kan pek nakhnga Bawipa na sinah thlaza kan cam i hi suimilam ṭem hi na sinah kan ap ko. Na Fapa Jesuh Khrih min thla kan cam Bawipa Pathian. A si ahcun hika hin Atu nai ah caan neitu pawl thla kan van cam ṭi ah khan nan pastor le hi minute pazeizat hrawng dah thawngṭha an chim tawn tiah a thli tein kan van hlat i an i lo lo ve. Cheukhat cu 30, cheukhat cu minute 40 zong an chim ko an ti tikah sia cu a karlak a karlak 35 hrawng maw kai tinh hnga ka ti i a si khawh chungin a tawi khawh chungin tawi chim ka van i zuam lai tiah van chim ta ka duh. Sihmanhsehlaw hitihin ka chim paoh ah hin ka chimmi hi a sau tawn. Le a tawi khawh chung ka ti paoh in a sau tawn le zeiti hme sa hnga aw ka ti le sihmanhsehlaw zeiti si paoh ah hi kain caan suimilam minute 30 hrawng hi ṭha tein ngaih van i zuam usih. Macun mit ku lo tein um i zuam usih timi zong kha hika hin van sawm kan duh hna. Tuchun ah ka chim dingmi thawngṭha bia a tlangpi kan ti la cu a tlangpi ka tarmi cu ca ti si la si a ca ti si lai mu. Mah kha te kha a tlangpi kan tarmi si lai. Cun Bible ca ka van relmi ah khan thil pathum te hi chim ka duhmi a um. Cu thil pathum ah pakhatnak ah zeidah ka chim lai ti ahcun thangṭhat awk tlakmi nun kan si herhnak. Cun pahnihnak ah cun kan nunnak hi mi tampi nih relmi ca kan sinak. Pathumnak ah cun Thiang Thlarau nih ṭialmi Khrih ca kan sinak tiin pathum ka van chim lai. Hika hin kan van chim tikah hin pakhat nu pakhat ngaih van i zuam usih timi zong sawm kan duh hna. Pakhatnak ah kan chim dingmi cu thangṭhat awk tlakmi nun timi kha Khrihfa nih hin zumtu hna nih hin kan herh timi kha van chim ta ka duh. Hika in Paul nih pakhatnak ah chimmi cu kanmah le kanmah thangṭhat awk tlak kan sinak chim kan thawk ṭhan maw a ti. Cun asiloah mi cheukhat hna bantukin nanmah sinah siloah nanmah sinin hngalhpinak ca kan herh maw tiah khan mah hihi Korin kuat hnih pathum caang khatnak hi a van thokmi cu a si. Hika in kan hmuhmi cu zeidah a si ti ahcun Paul nih Paul te chan ah hin thawngṭha chimtu pawl hi pakhat hmunkhat hmunkhat ah an kal tikah khual an tlawn tikah Khrihfabu nih maw silole an theihhngalhmi pakhat khat nih maw zumh awk tlak zumtu an sinak, zumh awk tlak saza, zumh awk tlak thawngṭha chimtu an sinak hi ṭialpiak tawn hi a rak si tiah hin kan theih. Le hika hin Mirang holh kan hlan ahcun recommendation ca ti si. Ca sawsawh si loin hi nu hi pa cu zumh awk tlakmi nu pa a si ko tiah ca te hi kuat piak tawn hi a si. Sihmanhsehlaw hika hin Paul nih chimmi cu kanmah le kanmah thangṭhat awk tlak kan sinak chim kan thawk ṭhan la maw ti. Chim duhmi cu hika hin Paul nih khan cu bantuk recommendation ca timi thangṭhat awk tlak si ko, zumh awk tlak si ko timi catial piak kha a herh lo tiah ti a duhmi a rak si lo. Hi kan a va chim duhmi cu Paul kha Korin kuat khat in na van rel ahcun Korin kuat nih a dongh tiangah Paul nih a chim pengmi cu zeidah a si ti ahcun keimah hi Pathian hrimhrim nih thlahmi lamkaltu ka si timi kong kha Paul nih a chim lengmangmi cu a si. Cu tikah khan lamkaltu a si lo cu tiah a rak dotu kha an um peng. Le hika hin Paul nih a chim duhmi cu nanmah nih nan chimmi mi nih ṭialpiakmi ca nakin kei tham cu Pathian hrimhrim nih pei a ka thlahmi ka si cu tiah chim a duh i hika hin amah a dotu hna cawnpiaknak hmaan lomi a cawnpiaktu saza pawl hna sinah a leh duhmi a si timi hi Korin cakuat background kan van zoh tikah hin kan hmuhmi cu a si. Le cu ruangah cun kanmah le kanmah hi thangṭhat awk tlak kan sinak kan chin kan i chim ṭhan la maw? Asilole mi cheukhat hna bantukin ti nanmah sinin timi cu Korin khua i ummi Khrihfabu kha kha kanmah kong hi van ṭial hnik u law kan ṭhatnak na kan zumhnak zumh awk kan tlaknak van ṭial u law makha maw kan i ken la asilo ahcun nanmah sinin hngalhpinak timi cu recommendation ca maw kan herh maw timi kha chim duhmi a si. Van le ahcun kan herh maw tiah cun kan herh lo tiah Paul nih a chim duhmi a si. Zeiruangah ti ahcun keimah cu keimah lamkaltu ka sinak Jesuh Khrih zultu ka sinak cu minung sinin si loin Pathian sin bakin a rami a si ruangah khan a si. Minung ṭialpiakmi ca nakin Pathian nih ṭialpiakmi recommendation ca a ngeimi ka si timi kha a van langhter duhmi a si. Cuticun a chim tikah hin Paul nih hin zeidah a si? Ca nan ṭial piakmi a dik lo tiah a ti duhnak a si lo. Cawnpiaknak a hmaan lotu pawl, amah dotu pawl kha a leh bia kha a si. Amah Paul hrimhrim nih cu bantuk mi ca a rak ṭial piakmi zong Baibal ca chungah kan hmuhmi cu a si. Le zeiruang ti ah cu hika hin kan ṭial piak ṭhan la maw tiah kan hika nih a van timi ah khan chim kan thok ṭhan la maw ti le Mirang nih cun again tiah chimmi cu a hlan lio zong ah hin amah dotu pawl nih Paul kha khoi nangmah hi zultu zong na si ṭung lo tiah an rak ti dawh a rak si. Le Korin kuat khat pahnih 16 pathum pahra pali 11 in 14 pakua hleingan 23 14 18 makha vialte van zoh ahcun Paul kha lamkaltu a sinak Khrih zultu a sinak kha a rak dotu pawl sinah khan Paul nih cu bantuk ca zong hi a rak langhter a rak ca zong hi a rak ken timi kha a lang. Cu ruangah cun Paul nih zeidah si cu bantuk thangṭhatnak ca ṭialpiak hi a ṭha lo ti si loin a dotu pawl kha a van leh duhmi a si timi kha pakhatnak ah kan hmuh. Le pak cu pakhatnak ah ka van chap duhmi cu cu ruangah cun zeidah a lang ti ahcun aw kan nunnak hi cu bantuk mi tam atu nai ah pakhatnak ka chim bantuk thangṭhat awk tlakmi nun kan si i mi nih a kan zoh tik zongah a kan hmuh tik zongah zeidah si zumh awk tlakmi minung kan sinak kha mi nih kan hawile nih kan Khrihfabu nih hin recommendation ca hngalhpinak ca a kan pekmi nun ziaza kha kan her timi kha hika hin van langhter ta ka duh fawn. Mi pakhat nih mah hi nu mah hi pa hi kan Khrihfabu si si tikah kan pastor le hna nih amah cu zumh awk tlakmi si, amah cu a nun ziaza ṭhami si, amah cu Khrihfa nunphung te i a zul i a nungmi si ti khawh lo dingmi nun ziaza kha ai dawh lomi nun ziaza a si. Cu nakin Khrihfabu pi nih Khrihfabu ah hruaitu hna nih aw hi hi kan member si i amah cu bochan awk tlakmi zumh awk tlakmi kan si timi nun ziaza tu kha kan i zuam awk a si timi kha pakhatnak ah van chim ta ka duh. Kannih Chin miphun hna, Lai miphun hi a poinak cu zeidah si tiah a caan caan ah recommendation kan pek tikah hin vei loin ṭha tein ruat loin lu hmu ye in a kha siapa hitin ka sale rak ka ṭial piak ko ti i voikhat hmanh ton bal lomi zong kha ṭial piak kan hmang. A thei lomi zong kha mi ṭhalomi zong kha a ṭha tuk kan i bochan tuk bia dawhdawh in chim kan hmang. Cu bantuk kha hruaitu hna nih kan hmang lo ding bak kha si. An sining taktak tu zoh i zeitindah zohchun awk an tlak maw, thangṭhat awk an tlak maw, zumh awk an tlak maw, cu cungah an kong hi kan chim piak ahcun a ṭha dingmi kha a si. Cu he pehtlai van chim ta ka duh. Cu ruangah cun kanmah pakhat cio kan nunnak ah kan pastor le nih a kan hruaitu mi hna nih Khrihfabu nih thangṭhat awk tlak dingmi nun ka ngei maw? Keimah hi zumh awk tlak ding in ka nung ka nung maw timi kha ruah bu in Khrih he ai lomi nun ziaza a cawng dingmi kan si timi hi hika hin pakhatnak te ah hin van chim ta ka duh. Le cu ruangah cun kan nunnak ah hin mi nih thangṭhat awk tlak ca a cohlang kho duh ding ma cun mi nih an chim tikah cu bantuk zumh awk tlakmi bia a chimmi nun hi ngeih ding a si timi hi pakhatnak ah hin van chim ta ka duh. Pahnihnak ah kan van kal lai. Pahnihnak ah cu zeidah kan hmuh ti ahcun mi tampi nih relmi ca kan si. Nangmah le keimah kan nunnak hi kan nunnak hi mi tampi kan pawngkam i ummi pawl aho paoh nih relmi ca kan si timi hi pahnihnak ah kan hmuhmi cu a si. Paul nih a van chimmi cu nanmah hrimhrim kha ti kan ca cu nan si. Kan thinlung cungah ṭialmi aho paoh nih hngalhmi le relmi nan si. Atu nai ah Paul nih amah a dotu pawl kha a van leh tikah a van chim tikah khan zeidah a van chim ṭhan ti ahcun zohhmanh u kanmah cu keimah cu keimah le Timote cu Pathian hrimhrim nih thlahmi kan si le si lo cu Korin khua i Khrihfabu hi hei zoh hmanh u law an nunnak kha van zoh u ca tiah khan a van langhter duhmi si. Korin, Korin khua i ummi Khrihfabu nanmah hrimhrim kha dawkaw kan ca hngalhpinak ca kanmah thangṭhat awk kan tlaknak zumh awk tlak kan sinak cu nanmah hi dawkaw recommendation kan ca cu nan si cu tiah khan hika hin Paul nih a van chimmi cu a si. Kan theih bantukin Paul hi Korin khua ah hin kum khat le cheu hrawng hi a rak um. Missionary a kalnak ah hin Korin khua tluk hi sau i a caammi khua a rak um lo. Curuangah cun Korin khua cungah zeitluk in dah a rak dawt hna i a caan a rak pek i Pathian bia a rak chim timi cu cu saupi a caamnak kum khat le cheu hrawng a rak caamnak in hmuh khawh kha a si. Cun Korin khua ummi Khrihfabu hrimhrim i amah thawngṭhabia chimnak thawngin Pathian a rak theimi le Khrihfabu pi an rak cangmi Khrihfabu an rak dirhmi timi zong kha Korin khua ummi Khrihfabu nih cun fiang tukin an theihmi cu an si. Cu ruangah cun Paul nih chimmi cu nanmah kha dawkaw ca cu nan si cu. Kan konglam mi nih an hlat tikah kan konglam mi nih a dik maw dik lo Paul hi saza dikmi maw si a dik lomi dah si cawnpiaknak a hmaanmi maw si a hmaan lomi a chimtu dah si Pathian nih a thlahmi si maw Pathian nih thlah lomi si maw an ti tikah nanmah hi dakaw kan tette nan si cu nanmah hi dakaw kan konglam chim dingmi ca nan si cu ti cu na van chim rihmi cu kan thinlung cungah ṭialmi ti Paul nih khan Cu Korin khua a ummi Khrihfabu cu Paul nih a chimmi cu nanmah hi kan thinlung cungah dawkaw nan min le nan sining vialte cu ai ṭialmi kan si cu. Nanmah hi kan tette si. Nanmah hi nanmah hi kan rak um lio ah kan dawtnak, thawngṭha bia, lungsau thinfual tein kan rak hruainak hi vialte hi kan tette cu nan si. Cu na van peh rihmi cu a si. Paul i amah thinlung chung lawngah ṭialmi si loin aho paoh nih hngalhmi le ti relmi nan si. Paul nih a van chim duhmi cu kha nan nunnak kha van zoh ahcun hiti hin minung sawhsawh kan lo ko na tein midang nih a kan zoh tikah khan zeidah si ca bantukin an rak kan rel. Mi tampi nih relmi ca kan si timi kha hika hin fiang tein kan van hmuhmi cu a si. Ca mi tampi nih a kan rel tikah zei bantuk dah mi tampi nih relter nan duh? Na dawtnak maw, na ṭhatnak, Khrih na dawtnak, Khrihfabu ah nai peknak, Bawipa na ṭihzahnak maw langhter na duh? Asilo ahcun na ziachiatnak, na fel lonak, zeihmanh hi Khrihfabu zong ah nai pek lonak maw langhter na duh? Nangmah kha ca na si i mipi nih an rak in rel. Nan pastor le kai ṭhumi nih an i zoh hna i an rak in rel hna cu. Nanmah zong nih khan nan hawile khan nan rel ko lo maw? Nan zoh tikah cun hi nu hi, hi pa hi tiah dakaw kan rel hna cu. Sihmanhsehlaw Paul i chimmi cu Korin khua ummi Khrihfabu nanmah hi aw nan nun nan ziaza Khrih nan rak dawt i Khrih nan rak cohlang i hrintharnak nan hmuh hnu ah hin nan umtu nan ziaza hi mi tampi nih an rak zoh i zohchun awk tlakmi nun mi tampi nih relmi ca nan si timi kha Paul nih hika hin a pahnihnak ah a chimmi cu a si. Cu ruangah cun dawtmi u le nau hna, keimah hi ca ka si timi kha philh hlah u si. US ah cun cakuat tam tuk si ko lo maw? Caan caan ah cun electric bill a van phan. Na rel maw? Na van rel i a tu thla cu fangkul a si lai. Na pe maw? Pe e. Caan caan ah cun email a van lut. Si ko lo maw? Zung in ca a van ra kha. Ca lawng te kha rel i a sullam zoh i a mai cu thawngṭha si. Ca van ra ai mai cu hi thawngṭha si lo. Naite ah ka tupa pakhat nih ca a van ka kuat. Ka pu, hi zung in ca ra le mai hi zeitin hme si van ka zoh piak ta law ti le. A zei ko hme si hnga ka van zoh piak cu. Green card a sokmi kha tuan tuk in a rak sok rua dah ka ti. Mah kha kha kan a cohlang lo ti kha ca an rak kuat. Chim duhmi cu hi bantuk ca vialte hi cauk hi kan rel, ca hi kan cawng, ca lawng te hi kan tawnghthammi hi Paul nih nihin ni ah van chimmi cu nangmah na nunnak kha dakaw ca na si cu. Cu ruah cu mi nih an i rel tikah khan Khrih he ai lomi nun ziaza, Khrih he ai lomi nunning kan ngeih khawhnak hi a biapi tukmi kha a si. Cu tikah cun mi nih a kan rel tikah zeidah si? Mi tampi nih hngalhmi, mi tampi nih relmi, mi tampi nih kan nunnak zoh i thazaang ai lak dingmi ca hi kan si. Cu ruangah cun kan chim tawn si lo maw? Kha kan tuanbia dawh kan ṭial cuahmah cu timi kha. Mah khakha cauk thengtheng ah si lo cu kan nunnak pi zongah a kan zoh tikah cun aw mahi nu mahi pa hi tiah mi nih relmi kan si. Cu relmi ahcun zeidah kan duh ve lai? Korin khua bantuk khan annih cu Jesuh Khrih a theimi, a hngalmi Jesuh Khrih kha ka Bawipa le ka Pathian tiah a cohlangmi an si tiah mi nih relter kan duh ko lo maw? Annih cu Khrihfabu ah ai pemi, annih cu pekchanhnak le a ṭhawngmi, annih cu an nun an ziaza ai dawhmi a si tiah mi nih relter kan duh ko lo maw? Cucu Paul nih chimmi cu khah nan nun nan ziaza hi mi tampi nih hngalhmi le mi tampi nih relmi kan si. Cu ruangah cun nun ziaza zong kha a ṭhami nun ziaza kan cawng hau. Pakhat le pakhat i dawtnak, thinsau lungfualnak, i theihthiamnak, ṭanrualnak hi vialte hi kan tuah ahcun mi nih hi capi hi an rel tikah rel tha nuam, thazaang lakmi, fimnak pekmi ca nan si lai, kan si lai timi kha hika hin pahnihnak ah van chim ṭhan ka duh. Pakhatnak kan chimmi kha zeidah si kha? Thangṭhat awk tlakmi mi nih recommendation ṭha tein pekmi ca si dingah Bawipa sinah i pe u sih, i zuam u sih. Pahnihnak ah cun kan nunnak hi mi tampi nih relmi, mi tampi nih hngalhmi ca a si ruangah khan kan nunnak ca kan ṭial tikah Khrih he ai lomi nun, Pathian bia nih cawnpiakmi he ai lomi nun ziaza hi keng i zuam u sih. Cu tikah mi nih a kan rel tikah aw rel a va nuam dah timi ca si dingah Bawipa sinah kan i pumpek hau. Pathumnak a donghnak ah cun zeidah kan chim lai ti ahcun Thiang Thlarau nih ṭialmi ca a si. Paul nih Korin khua i ummi Khrihfabu hna sinah nangmah hrimhrim kha kan ca cu na si tiah a ti. Tikah van zoh ahcun aw kanmah hi Paul ca pe kan si tiah a van lo ngai. Sihmanhsehlaw Paul nih a van chim duhmi cu mah khakha a rak si lo. Pathumnak a van zoh tikah nannih nannih nih Khrih sinin a rami ca nan sinak. Ca kan ti tikah catial kong kan chim tikah cun ca a um hau, catlap a um hau, cafung a um hau, a ṭialtu um hau si ko lo maw? Mah kha vialte kha hika in pathumnak ah Paul nih a van langhter ai. Zeidah a langhter? Nannih hi Khrih sinin a rami ca nan si, Khrih ca nan si, Khrih ta nan si tiah Paul nih pathumnak ah hin a van chim. Paul nih a chimmi cu kha nanmah hin Korin khua ummi kan ta nan si kan kan ta kan ca pei nan si tiah a ti tikah kan ca ka ti duhmi cu nannih cu Khrih ca Khrih sinin kan sinah a phanmi ca nan si timi kha langhter a duhmi a si. Mah kha zawn ah khan a van langhter duhmi cu zeidah a si ti ah cu kha Khrih nan theih tikah khamhnak kan hmuhmi zong hi kanmah hi cu a chimtu lawng kan si. A petu khamhnak a petu taktak cu Khrih Jesuh kha a si timi kha Paul nih langhter a duhmi a si fawn. Cu ruangah cun hika zeidah a si? Khrih sinin a rami ca kan si. Khrih sinin a rami ca kan si ahcun zeidah kan si hau? Khrih a theimi, Khrih kha ka Bawipa le Pathian tiah a zummi kan si hau. Cucu kan zumh lo ahcun Khrih ca kan si kho lo ai. Khrih ta zong kan si kho lo. Curuangah cun tuchun ah hin hika hin dawtmi Khrihfabu Khrih a hngal rih lomi, a thei rih lomi, Khrih hi khamtu ah a cohlang rih lomi nan um sual maw? Hika hin tlang a tlang tarpi nan tarmi tu tu thlali chungah nan tarmi kha nihin hi khamhnak ni cu a si ti si ko lo maw? Today is the day of salvation. Cu ruangah cun nihin ni ah Khrih a thei lomi, a hngal lomi, a cohlang rih lomi nan um sual ahcun hihi chim ta ka duh. Nihin hi kan caah khamh ni, khamhnak ni cu a si. Na sualnak nai ngaichih i Khrih cu ka caah a thi. An phum i nithum ni ah a tho ṭhan timi hi kan zumh a si ahcun cu khamhnak cu cohlang khawh a cohlangmi pekmi na si cang timi zong kha van chim ta ka duh. Cu hnu lawnglawng ah khan Khrih ca kan sinak hi mipi nih a kan rel khawh lai. Cuti si lo ahcun Khrih sin i a rami ca na si ri lo timi Paul nih hika in a van langhtermi cu a si. Cun a van chim rihmi cu kan rianṭuannak theitlai nan sinak ti. Paul nih chimmi cu Korin khua ah rian a rak ṭuan ministry a rak ṭuan lio ah hin result kan ti la cu cu bantuk Pathian nih a pekmi hna zumtu Khrihfabu kha zohhnik u mai vialte hi kan rianṭuannak Pathian nih a kan kawh i a kan fialmi ah hin theitlai pawl an si nanmah hi kan theitlai pawl a si cu theitlai zong cu ahodah pekmi Khrih ca Khrih nih pekmi theitlai kha an sinak kha a van langhter. Cun pathumnak ah a van chim rihmi cu cahang in ṭialmi si loin ti a nungmi Pathian thlarau in ṭialmi nan sinak. Ca kan ṭial tikah cahang tein kan ṭial sihmanhsehlaw Paul nih chimmi cu nan nunnak cu cahang cahang sawsawh in ṭialmi a si lo ee ti. Zei cahang dah ṭialmi si? Thiang Thlarau timi cahang in ṭialmi tu kha nan si ee ti. Hi kan fiang tuk a kan chimmi cu a nungmi Pathian Thlarau in ṭialmi nan si. Hika zawn te ah hin thumkomh Pathian hi kan hmuh khawhmi cu si. Mirang caah cun the Spirit of God ti. Chim duhmi cu Thiang Thlarau i Pathian timi cu Pa Pathian, cun Thiang Thlarau, ma cun Khrih sinin rami Khrih thumkomh Pathian hi hika in Korin kuan hnih pathum pathumnak ah kan hmuhmi cu si. Cu ruangah cun ca kan sinak ah khamhnak kan hmuhnak ah kan nun kan ziaza sersiammi ah hin Khrih Thiang Thlarau Pa an pathum thumkomh Pathian nih hin kan nunnak ah hin rian an ṭuannak hi hika zawn te ah hin van langhter ṭhan ka duh fawn. Cu ruangah cun kannih cu ca sawsawh ca menmen kan si ti lo ai. Zeidah si? Khrih sinin a rami ca kan si i cu ca cu Thiang Thlarau timi A nungmi Pathian nih ṭialmi hika in cun ink timi cahang kan ti la cu Thiang Thlarau timi cahang in ṭialmi ca kan si timi kha van chim ka duh fawn. Cun lung lungtlap cungah ṭial si loin minung lungthin cungah ṭialmi nan sinak kha a lang nan langhter ee ti. Hika hin Paul nih hitin a van chim tikah hin Biakam Hlun chungah khan Jeremiah 33 31 33 kan rel tikah siseh cun Ezekiel 11 22 ah rel tikah siseh zeina chim Pathian nih nan thinlung chungah hin ka nawlbia hi ka chiah lai nan thinlung cungah hin ka nawlbia hi ka ṭial lai timi kha kan hmuhmi cu a si. I'll put my law in their in, inward parts ti and write it in their hearts. An thinlung cungah ka nawlbia hi ka ṭial lai a rak ti cang. Cu na van chim rihmi cu zeidah si tiah cu Ezekiel 21 22 ah khan lung bantuk a hakmi lung bantuk a hakmi an thinlung kha ka lak lai i ti titsa bantuk a nemmi kan thinlung kha ka pek lai. I will take the stony heart of out of their flesh ti and will give them a heart of flesh. Chim duhmi cu biakam hlun tein khan hi Pathian nih pekmi khamnak thawngṭha bia hi amah Pathian hrimhrim nih pekmi tuahmi a si. Lung bantuk a hakmi thinlung pi kha an lakpiak i titsa bantuk a nemmi thinlung a petu hi Pathian a si timi kha hika hin a van langhtermi kha a si. Le Paul nih cu Jeremiah te Ezekiel prophet Jeremiah Ezekiel pawl nih an rak chimmi kha a rak theih timi a van langmi cu a si. Lungtlap cungah ṭialmi si loin minung thinlung cungah ṭialmi nan sinak kha timi kha a van langhtermi kha a si. Le ni ni caan ah zeidah kan hmuh? Kanmah minung hi catlap si dawh hi kan si Paul nih a van ṭialnak ah. Catialtu taktak cu Jesuh Khrih kha a si i zei bantuk in dah a ṭial? Thiang Thlarau timi cahang in khan a ṭial timi zong kha hika in kan hmuhmi cu a si. Cu ca kan si dingah khan zeidah si? Pa, Fapa, Thiang Thlarau rianṭuannak hi kan nunnak cungah hin a um timi kha hika hin fiang tein kan hmuhmi cu a si. Cu ruangah dawtmi u le nau hna, dawtmi nu le pa hna, dawtmi Khrihfabu, kannih cu Khrih sinin a rami ca kan si. Cu lawng si lo, kannih cu hi ca hi Thiang Thlarau timi cahang in ṭialmi ca a si tikah ahohmanh nih hrawh ṭhan awk a ṭha ti lo. Eraser timi khe phiat in phiat awk kan ṭha ti lomi kan si timi zong kha hika hin van chim ta ka duh fawn. Cu ruangah cun dawtmi u le nau hna, kannih cu mi tampi nih relmi ca kan si tikah hin kan nunnak ah hin zeidah kan ṭial cuahmah, zeidah kan tuah cuahmah timi hi a biapi ngaingaimi a si. Hi tunai ka chimmi pathum hi a dihlak in a huappi in kan van chim i a bik in zeidah Paul nih a chim duh ti ahcun kannih cu Thiang Thlarau nih ṭialmi mi tampi nih relmi Khrih ca kan si timi hi Paul nih a chim duhmi a si. Ka van nolh rih hmanh lai. Kannih cu nang cu Thiang Thlarau nih ṭialmi mi tampi nih rel dingmi Khrih ca kan si timi hi hika hin Bible ca nih a kan cawnpiakmi cu a si. Si ahcun hi ca kan sinak ah teh zeitindah caṭha kan si khawhnak hnga zeidah kan tuah lai timi thil pathum te ka van chim lai i ka bia ka van donghter lai. Pakhatnak ah cun kan hmurka in langhter khawh a si. Caṭha carel nuam ding ahcun kan hmurka khan Pathian ṭihzahmi hmurka kan ngeih kha a biapi tukmi kha a si. Kan hmurka in a chuakmi zei bantuk bia dah kan chuak? Mi kong maw kan ceih? Mi ṭhatlonak kong maw kan chim deuh? Silole mi soisel deuh maw kan ṭang deuh? A silonak rumro ah maw a chimmi kan si? Silole vol le pamh a hmangmi maw kan si? Si ko lo maw? Kan fale kan naule tampi zong hi he tiah pamh a hmangmi an si. Sianginn ah khan an rak cawnpiak hna rua dah ka ti anmah le anmah kha si ko lo maw? Cu tikah kan cawnpiak hna hau. Kan hmurka kha ṭha tein Khrih ṭihzahmi biafang kan hman i ai dawhmi biafang kan hman i pakhat le pakhat kan i chawnhbiak tikah khan mi mi kha ngaihchiatter lo ding, mi ṭahter lo ding, mi thinhunter lo dingmi bia hna hi chim kan kan chim ahcun kan hmurka hin caṭha kan sinak hi a lang kho dingmi cu a si. Pahnihnak ahcun kan nunnak ah hin kan langhter khawh a si ṭhiamṭhiam. Cu nai kan chim bantukin kan hmurka in siseh cun kan nunnak hrimhrim ah hin kan tuahmi action zeidah si kan cawlcangh ning, kan ṭhut kan dir ning, kan umtu ning hi vialte hi kan nunnak in caṭha Khrih ca kan sinak hi langhter khawh a si. Cun pathumnak a donghnak ah cun kan nun kan ziaza in Khrih ca kan sinak i langhter ding a si. Ni ni caan ah Khrih he ai lomi nun ziaza ka ngei maw tiah kan hal hau. Toidornak, dawtnak, zawnruahnak, pakhat le pakhat i hmuhthiamnak, i theihthiamnak, biatak ah i hruainak, biatak chim ngamnak, hi vialte nun ziaza hi Khrihfa a simi kan nunnak ah kan ngeih a si ahcun cucu mi nih a kan rel tikah Khrih ca kan sinak kha a lang dingmi kha a si. Curuangah cun dawtmi u le nau hna, nihin ni ca caan ah hin kannih kan nunnak hi mi tampi nih relmi Khrih ca Thiang Thlarau timi cahang i ṭialmi kan si ruangah khan kan hmurka hi Khrih sunparnak langh dingah Pathian sunparnak langh dingah kan hman hau. Kan nunnak hi Pathian sunparnak langh dingah kan langhter hau. Kan umtuning hi kan hawiher hi a biapi ngaingaimi a si. Cun kan nun ziaza in Khrih he ai lomi nun ziaza ngeih hi a biapi tuk. Cu kan ngeih ahcun mi nih a kan rel tikah thangṭhat awk tlakmi nun ziaza zumh awk tlakmi ca pei a si hi timi hi mi tampi kan i tongmi pawl nih hin ai mi he kan i ton tikah hin an theih khawh lai. Cucu hmangin ca hmangin thawngṭha bia kha kan nunnak hmangin phuan a si lai timi kha hika hin van chim ta ka duh. Cu ruangah dawtmi Khrihfabu kannih cu Thiang Thlarau nih ṭialmi mi tampi nih rel dingmi Khrih ca kan si timi hi van thei u si timi kha chim buin ka bia ka van donghter. Bawipa nih kan zapi te cungah thluachuah rak kan pek piak ko seh. Dila ka hna lai. Tuchun a tlang thi a rami kan dihlak cungah hin kan Pa Pathian kan dawtnak, a Fapa Jesuh Khrih zaangfahnak le velngeihnak, Thiang Thlarau umpinak le lamhruainak le hnemdaihnak cu kan dihlak cungah hin atu le zungzal tiang hmun cam cing hram ko seh.